Schedule. Thank you. A few moments later. Schedule. Schedule. Da. Alo tako li je? Schedule? Da. A po kako, pa angliski? Na anglijski je, da. Dobro. Schedule. Mnogo. Schedule ili schedule, da li je američki ili engleski? Благодарим. Sekbitle, ova kaj ili ona je. Anglijski, to ne znam. Anglijski ne znam. Sekbitle, anglijski ne znam. Schedule, valjda. Bukva po bukva da čitam ili kako? Anglijski zbore? Schedule. Ne znam kako se čita, što pišu. Što pišu ove? Ne znam što pišu, ti kaži mi. Što znači ova? Ave ti, najde 2 milijoni mene li tu kada me raboti za ova? Na što ti ličam ja tebe, na Zanzibar? Što znači to šedulje? Što raspored? Ima raspored na ženi, za devojki, to je raspored. A za rabota? Treba da rabotiš kao crnec. Razbiraš se. Schedule. Благодарим. Не. Schedule, а? Schedule. Не мога да те разбера. Ява тук да дадеш. Не разумем. Английски нещо. Английски нещо, как се чете? Шедуле. Не. Но. Шедуле? Да. Мы не разумеем. Не говорим. Don't not speak. Schedule. Schedule. Niti znam, niti me interesira. Schedule. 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 I think German, English? Yeah. Schedule. Шедуле? What is this one? I don't know. Ne možem da prevedam. Schedule. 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 Ya bilmiyoruz. Schedule. Schedule. Сигурни сте? 100%. Schedule. Schedule. That's it. No problem. Не болен. Не роден от македонски. Word. Schedule. How? Schedule. Okay. Schedule. Schedule. You? Schedule. Thank you. Скудал. Скудал. Шедул. Schedule.